Yoo, a la jiibee koteke, a la fele koteke. Saayiŋ a tuta n faŋolu bulu la ŋa, waati kumeŋ ntelu kaŋ be diyaamu la le. Niŋ ŋa a je fo n si a fo, kaatu ŋa a loŋ ne. I ye meŋ loŋ, niŋ i maŋ a fo, a ka munta ko doroŋ, ite niŋ i kunkuloo faŋo, Ala be i ɲininkaa la le. I la wo, kaatu a ka munta ko doroŋ, wo be ke la kuuriyaa le ti. Kuwo meŋ ye a loŋ ko a be moolu mantoora la, hani a tara i ye a fo, niŋ i ye a muta baŋ, wo maŋ ke ite la business ti, niŋ i maŋ a muta fanaŋ, wo maŋ ke ite la business ti. Niŋ i ye a baara, wo le mu alhamdulillah, a ka munta ko, a si jamaa bee nafaa noo. Yoo, niŋ i maŋ a baara fanaŋ, a si ke noo a be m bee le mantoora la. Bari niŋ i ye a je n ko a maŋ ke i maarii la business ti, wala a maŋ ke i kaŋ force ti, puru moolu ye i la kumakaŋo taa, walla i kana a taa. Wo maŋ ke ite kaŋ force ti. Bari meŋ mu i kaŋ waajiboo ti, wo le mu puru i ye a fo. Meŋ mu i kaŋ hakkoo ti puru i ye a fo, i ye moolu kalamutandi a la. Wo le mu n ko ali ye ko ali a fele. So, ali si hakketu, n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N ɲinata le kontondiroo faŋo la kaatu kuu le mu ye a loŋ ko a keta koteke, i ye a boyi le koteke, i la kewolu ye a boyi le koteke, meŋ keta Barrow mansakundaa ti. I ye a boyi le koteke, Yarafa ɲiŋ ne ye a tinna Duusaanoo, a bota nuŋ a be hawu hawu la, a ka a fo Rohey Malick Lowe, Foday Danjo borita le de, Rohey Malick Lowe keta teŋ ne de. Yarafa ɲiŋ ne ye a tinna, Yarafa ɲiŋ ne be duuma, ɲiŋ ne sunkanta. Feŋo de niŋ a tolita, i si a maaboo ɲaa wo ɲaa, a te tu noo la jee fo a si finti doroŋ. Yarafaŋ, saayiŋ ne ŋa a loŋ muŋ ne ye a tinna Duusaanoo be hawu hawu kaŋ nuŋ, a ka finti a ka a fo Rohey Malick Lowe maŋ dookuwo ke, Talib Bensouda maŋ dookuwo ke, wala suuɲaaroo le ke. Yarafaŋ, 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 ɲiŋ ne mu. A lafita ka moolu ɲinandi kuu le la meŋ ye a loŋ ko a be siloo kaŋ ka finti. Rimbaŋo, a boyita le koteke. M baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke taaliŋ taaliŋ kuu ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Yarafaŋ Gambia diŋolu be bataa kono la. Ŋa meŋ safee jaŋ wo le mu santo ti, m be diyaamu kaŋ meŋ kaŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko dalasi wuli kiliŋo meŋ i naatoo i ka a joo, i taatoo fanaŋ i ka wuli kiliŋ joo, niŋ i ye a kafu ɲoo ma a ka ke dalasi wuli fula ti airport o to. I ka meŋ kumandi security port. Security port, Yarafaŋ fanfankamaayandi contrat le mu meŋ be airport o to. Ali naatoo, ali ka kodoo meŋ joo jee, ali taatoo fanaŋ, ali ka meŋ joo jee, Yarafaŋ a bee ka taa Barrow la mansakunda, Barrow la fansuŋ poosoolu kono la. A ka taa Office of the President la, Barrow la fansuŋ poosoo, a ka taa jee le. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti de, moo kana ɲiŋ ke politikoo ti, ŋa ali daani Ala le. Ali ŋa n na bankoo muta, bankoo be tunniŋ kaŋ ne. Bankoo be tunniŋ kaŋ ne. Ɲiŋ dalasi wuli fuloo meŋ, ali taatoo ka wuli kiliŋo joo, ali naatoo ka wuli kiliŋo joo airport o to, fanfankamaayandi contrat le mu. Moolu be meŋ fo kaŋ nuŋ, ŋunu ŋunu kaŋ nuŋ duuma. Yarafaŋ wo le faŋo mu tooɲaa ti. I naata ŋa a yitandi ali la ko i ye a maaboo le de, bari a fintita, a maŋ maaboo noo, a maŋ tu noo maaboo to. Ɲiŋ ne ye a tinna Duusaanoo ye saabaaroo ke, a ka a batu a ye naa banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ a ɲaama bankoo kaŋ, a ka a batu a ye naa, a ye a try puru ka wolu toonondi. Bari biriŋ m be a jaabi la, ŋa a yitandi ali la ko, Ala ye moo meŋ faasaa, Ala ye moo meŋ kototaa, Ala ye moo meŋ bampu, moo te wo boyindi noo la, moo te wo nondi noo la, anduŋ moo fanaŋ te wo dooyaa noo la. So Ala le ye Rohey Malick Lowe, Talib Ahmed Bensouda, Foday Danjo, Landing B Sanneh, Malamin Bojang, i ye i count. I konti de, fo i ye i bandi i la. Ala le ye ɲinnu maakoyi, Ala le ye i deemaa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲinnu biriŋ i dunta ɲiŋ kansuloolu to, moo nene maŋ a fo ŋa i niŋ wandi musu le muta. Moo nene maŋ a fo ŋa i niŋ wandi kee le muta. Moo nene maŋ i niŋ wandi musu la audio moyi. Moo nene maŋ i niŋ wandi musu la audio je. Moo nene maŋ i bala kenseŋ baa je, i ko itelu ka wandi musoolu le nooma, walla wandi kewolu le nooma. Moo nene maŋ a je, aniŋ bii teema. Bari mennu be itelu la kampu de, including Duusaanoo faŋo, ŋa i la audiolu je le, ŋa i la nataaloolu je le, anduŋ fanaŋ koteke, ŋa i la kumakaŋolu je le. I be mennu ke kaŋ, mennu ka daajikontaŋyaa la karoo ti. Yoo, bari bii m maŋ tara wo to. M be meŋ to bii wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko i ye a boyi le koteke. I ye a maaboo le ka a try ka a maaboo, bari a te maaboo noo la. Meŋ keta airport o meŋ contrat meŋ ye a loŋ ko i ye wo le signé i niŋ security port teema. Yarafaŋ President Adama Barrow, ɲiŋ kodoo ɲiŋ a faŋo le be a faŋ muna kaŋ fankaŋ ɲiŋ kodoo la. A ye procurement rules olu bee, a ye i bee lamfee. A maŋ soŋ mansakunda, a ye loi meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ mansakunda ɲaatiliŋo la puru niŋ i be ɲiŋ contrat siifaalu dii la, i ɲanta ka niŋ siloolu meŋ niŋ luwaalu meŋ na, tilimbaliyaa kaŋ, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi wolu bee la. Ɲiŋ kodoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka joo bii security port, meŋ be demand kaŋ bii wo le mu 164 million dalasis. Fansuŋ poketoolu, ɲiŋ ne taata jee. Miliyoŋ 164. Ɲiŋ ne le be joloŋ kaŋ fansuŋ poketoo kono la bii. Fansuŋ poketoo kono la bii. Wo le ye a tinna biriŋ ɲiŋ security port a loota aniŋ bii teema, moo maŋ a je kodoo taransoo bututu kiliŋ a dunta feŋ to meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo nafaa la. Kunuŋ m be nuŋ airport o to. 2:29, talaŋ 2 miniti 29, kuraŋo taata. Kuraŋo taata wo kono la, miniti 10 kono la, kuraŋo taata airportoo to on arrival, Air Maroc. Kuraŋo taata miniti la fo siiɲaa saba, kuraŋo be taa la, blackout. A ka taa airportoo faŋo le mu. Passengersoolu be jii kaŋ, i be i la way, ka boarding pass, ka duŋ naŋ, aniŋ mennu ka boarding pass ka finti bankoo kono. Kuraŋo taata be airportoo to, miniti la fo siiɲaa saba in 10 minutes. Blackout. So atelu duŋ ko ali ka airport security fee, ali ka wo le collect puru ka airportoo tankandi. Bari wo airport, ali ka wo kodoo meŋ faŋo taa jee, wo maŋ airportoo tankandi noo diboo la. A maŋ airportoo tankandi noo kandoo la. Niŋ i jiita wo airportoo to bii, kandoo meŋ ka jii jee. Mennu jiita airportoo to kunuŋ, they know what I'm talking about. I was at the airport yesterday night. Haa. Kuraŋo taata le siiɲaa saba in 10 minutes. In 10 minutes. Kuraŋo ka taa ka naa. Gambia la international airport, meŋ ye a loŋ ko luntaŋo siifaa bee, a bee ka jii jee le. A place you call home. Dulaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i jiita airport, i ɲanta ka kontaani ka sewoo wo dulaa la. I be looriŋ doroŋ kuraŋo ke fep, wo niŋ kandoo maŋ ke kiliŋo ti. Wo niŋ kandoo be ɲoo maŋ kiliŋo ti. A ɲiŋ kodoo bee ka taa wo airport kiliŋo la. Airport ɲiŋ ka meŋ dundi, karo kiliŋo kono la, a siyaata dalasoo billion 1 ti. Almost. Ɲiŋ airportoo ka meŋ collect banku doolu bulu la, mennu ye a loŋ ko fuhaaroolu niŋ misikinoolu, taamalaalu bulu la ɲiŋ airportoo to. Niŋ i ye a hayma, a be siyaa dalasoo billion 1 ti. Bari Yaarafa ɲiŋ kodoo ɲiŋ bee, National Audit Report janniŋ a be a kendi moolu ye ko, ɲiŋ kodoo ɲiŋ bee talantimoo bee ka taa ka jii wandi poketoolu le kono la. Adama Barrow, a la poketoo, posoolu kono la. Adama Barrow la posoolu kono la. I ye a faamu? So, i ye ɲiŋ ne yitandi moolu la ko, Yaarafaŋ tilimbaliyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ ne faŋo ye a tinna ɲiŋ bankoo diŋolu be bataa kono la bii. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko i ye ko i ye a boyi le. Karo 3 koomanta le ɲiŋ reportoo keta de, ɲiŋ auditing keta de. Karo 3 koomanta le ɲiŋ reportoo ɲiŋ finta, bari i ye i siŋo loo a kaŋ tak, i maŋ lafi a ye finti. Because muŋ ne mu, Yaarafaŋ, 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 i ye i bandi bankoo diŋolu la naafuloo bee la le. Ɲiŋ ne ye a tinna duusaanoo ka finti le puru ka moo kendoolu taa ka wolu too tiɲaa. Yaarafaŋ ɲiŋ ne be kooma ka naa. Ɲiŋ ne be kooma ka naa. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye Karamba Touré bayi. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye Karamba Touré bondi jee. Kaatu Karamba Touré be ɲiŋ dookuu kendoolu meŋ na, ɲiŋ ne ye a tinna i ye a bondi jee. I maŋ a je, i ye mennu naati, i maŋ a je wolu be meŋ ke kaŋ saayiŋ. I ko keta moo kendoolu le too nondi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko definitely itolu be seneyaariŋ ne. I la dookuwo be seneyaariŋ ne. Bari kuu baalu mennu ye a loŋ ko wolu le be kooma, wolu le ɲanta ka finti, bankoo diŋolu la naafuloo meŋ ye a loŋ ko be kasaara kaŋ in billions. Billion kontoolu meŋ ye a loŋ ko be kasaara kaŋ bankoo diŋolu la naafuloo la, i lafita ka i ɲaa kaasi wo la. Adama Barrow la mansakundaa. Office of the President. A felente de. Dipiteelu. A ɲanta ka seneyaa m bee ma le ko, luwaa mu luwaa le ti. Anduŋ presidentoo maŋ ɲaŋ na ka luwaa tiɲaa, hani a domandiŋo, a maŋ ɲaŋ na ka a tiɲaa. Presidentoo maŋ ɲaŋ na ka luwaa tiɲaa, hani a domandiŋo. Moo bee si luwaa tiɲaa, moolu si soŋ a la, bari fo presidentoo. Kaatu luwaa be karafariŋo le ma. He is the custodian of the law. He is the custodian of the law. So luwaa maŋ ɲaŋ na ka tiɲaa misqala dharrat by the president. A maŋ ɲaŋ na ka mistake le faŋ ka luwaa tiɲaa. Donc, ɲanta ka a loŋ saayiŋ ne fo dipiteelu be soobeeyaariŋ ne puru ka ɲiŋ bankoo betandi walla i maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ bankoo, because corruption meŋ be ka fo ɲiŋ bankoo to, m bee le ŋa a moyi ɲoo la. So the president deliberately diverting or boycotting the procurement rules. Wo ɲanta ka a yitandi n na ko, n na dipiteelu ɲanta ke la loodulaa taa le to start the impeachment process of the president. Whether majority be a la walla a jii, walla a te jii la, wo, we don't care. But all what we need is presidentoo ɲanta ka impeach le. A be jii la, a te jii la silaŋ, wo tuta majority le bulu at the National Assembly. But meŋ ɲanta ka ke wo le mu ɲiŋ ti ko, presidentoo ɲiŋ ɲanta ka make sure ɲiŋ a ye jii. Barrow ɲanta ka mufu n na bankoo la le. He is not the president that we need now. N fele ŋa Haji Suwane la, Haji Suwane, n fele ŋa a la audio le sennaari. Bituŋ Gambiyankoolu, bituŋ n te a subu, n te a muru. Haa. Adama Barrow maŋ ɲaŋ tu la ɲiŋ siiraŋ kaŋ koteke. No, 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 no. No, Gambia bee le ɲanta wuli la ɲiŋ, Adama Barrow a ye jii. Adama Barrow ye jii. Dipiteelu, ali funti, ali bee funti Adama Barrow, moolu bee funti Adama Barrow fuu bankoo la. Adama Barrow ye jii. No, ɲiŋ te tilimbali fuuriŋ ti. Bari ɲiŋ kee le tagireŋ tiiyaata. Jee, ɲiŋ be wuli keme wuli 50 domo la tiloo kono. Ɲiŋ ŋa a la joo kafu wuli 300 niŋ feŋ. Jee, wo bee maŋ kaaɲaŋ ka naa ɲiŋ masiiba baa boyi. Meŋ nene maŋ ke duniyaa kono doo to. Moo te haaɲi la ka a ke duniyaa kono. Adama Barrow naata wo le boyi pak Gambiyankoolu kaŋ. Auzu billahi mina shaytani. Ba sila ta Gambia. Moolu bataata diyaamoo la, Gambiyankoolu bee ka funti, moolu bataata diyaamoo la sila. Diyaamoo a kaaɲanta. A kaaɲanta sila, nte ka a miira a kaaɲanta. A kaaɲanta. A kaaɲanta. Ɲiŋ mu here ti? Ɲiŋ fanaŋ mu here ti? Moolu ka yaari, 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 airport kodoo ɲiŋ bee ka fo ka ɲoo ma le ka a la account la. Dipiteelu, bituŋ ali ka a moyi le dipiteelu. Gambiyankoolu, ali ka a moyi le baŋ, Gambiyankoolu. C'est fini, a banta. Salamu aleykum. Ɲiŋ te here ti. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bari nene maŋ Adama Barrow ɲoŋ moo tagerentuŋo je. He, Adama Barrow tagerentuŋyaata. Ye, yoo, a be ko ɲiŋ kodoo bee ka joŋo airport to yaari, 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 ɲiŋ kee be diiloo la, ɲiŋ kodi bee ka taa ɲiŋ kee la account le la. Bituŋ diasporankoolu, mennu ka taa Gambia, mennu ka taa Alkanda, bituŋ ali la kodoo fele. Yaari, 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 ɲiŋ ne be duuma. Yaari, masiiboolu be duuma. Bituŋ Gambiyankoolu bituŋ, ali taa suuboo, ali taa muuru, a felenti. Haa, bituŋ airportoo kodoo meŋ ka joo jee, ali a jiibee Adama Barrow be meŋ ke kaŋ. Billahi Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ bondi, dipiteelu, niŋ ali maŋ ɲiŋ funti, ali ka ɲiŋ impeach ɲiŋ siloo ma, ali ka Adama Barrow impeach. Gambiyankoolu, ali funti, ali bee ka funti, Adama Barrow ka jii, a ka jii. Adama Barrow nte moo kuruŋ, caakaani moo kuruŋ ti de. Caakaani moo kuruŋ nte Adama Barrow ti. Ali Haji Suwani, ali a la audio ɲiŋ, n fele ŋa a send ali la, ali a lamoyi. Wala kodoo ka joo airportoo to koteke. Wo haraamuyaata le kote, wo haraamuyaata. Inna lillahi inna. Adama Barrow ɲanta jii la ɲiŋ ko, a ɲanta jii la le, ka a fo ka a kuwo faŋo bayi, ka a fo ka a kuwo condemn faŋo te de. A be jii la le faŋo, Adama Barrow faŋo niŋ muumee la ye jii. Gambia. Allahu akbar, Gambia. Ɲiŋ mu heera fanaŋ ti baŋ? Ɲiŋ be haaɲi ke la jamani joŋ kaŋ? Yoo, ɲiŋ be n ko niŋ meŋ bee taa ka wo maasi. Fo ka taa ɲiŋ ɲogoŋ kuruyaa baa dadaa airportoo to, ɲiŋ ɲogoŋ kuruyaa baa ka a dadaa moolu la airportoo to. Bari no, Gambia, no, Gambia a maŋ beŋ.